Da ni newydd orffan recordio Y Lle sy'n symud i 10 o gloch ar nos Iau a cyflwynwraig newydd hefyd. Leni, sut nes di fwynhau? Nes i fwynhau mas draw, diolch i ti Griff. A whare teg i ti am fod mor neis i fi. O, mae'n iawn. O'n i yn poeni. Ie, mi oedd 'na rein yn ni'n fwy proffesiynol na'i gilydd. Right, easy access to the pant. Wow, sexy iawn, Sian. Griff, mae rhaid fi weithio ti wythnos ma. Sorry, mae gen i rhywbeth yn fy llygaid. Ww! Dwi'n gwybod beth ti'n digwydd yna. Oh, sorry. Ti'n recordio hwn ta? Dwi'n weird fel yna. Trying to look cash. Should be like this then, shouldn't it? Whatever. Gwyl y Cochion yn edrych yn lot... Sorry. Sorry. Gwyl y Cochion yn edrych yn lot o hwyl a mae wastad yn braf gweld gwyl newydd, dydi? O, di glei a maen nhw'n gwybod shwt mae joio nhw'n hefyd. Oh no! No! This is not gonna happen. Wyt ti 'di mynd, do? Na. Na? I am the epitome of professional. O, di glei a maen nhw'n gwybod shwt mae joio nhw. Oh, no. Just go, just go again, just go again, go again. No, we won't be. Ie, Gwyl y Cochion yn edrych yn dda iawn a mae wastad... O, di glei a maen nhw'n gwybod shwt mae joio eu hunain lawr yn Betws y Coed, fi'n gweithio ti. O, yndyn. O, dwi'm yn gwybod beth ni'n neud. Na, dim eto. Dwi'n dod drwodd, dechrau dod drwodd mewn munud, dwi'n meddwl. Croeso nôl ato ni. Ie, yeah, yn ddiweddar, mae yna lot o sylw wedi bod yn cael ei roi i'r... Fi jyst moyn cwtsh i ti. Oce, Ti moyn cwtsh? Na, dwi'n iawn, diolch.